Sebagai seorang pria tampan, aku menjadi rebutan wanita. Tapi, aku harus pandai-pandai agar tidak ketahuan oleh istriku yang polos itu. Haha, salah satunya dengan menyamarkan nama selingkuhanku. Kita akan segera bertemu, sayang. Bang, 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 adik pergi ke pasar sebentar ya. Gak usah dianterin. Kayaknya bang kecapean pulang kerja. Istirahat aja. Cocoklah ini. Kawan ini kayak nggak biasanya. Mau kemana lah istriku ini? Jangan-jangan selingkuh pula dia.
cantik kali tempat ini ya bang, suka kali adek. Iyalah, apalagi sama adek di sini. Hati ini makin senang tau nggak dek. Kalau kita nikah nanti, abang harus sering ya bawa adek ke sini. Iyalah, sambil lihat anak kita lari-lari, seru pasti ya kan. Astaga, jadi dia ngakunya belum nikah dan belum punya suami. Kopakanlah enaknya orang ini ya. Hancur kali hatiku kau buat dek. Lihatlah pohon itu bang, banyak kali rantingnya. Aku juga pengen punya banyak anak sama kayak pohon itu, biar rame kita. Tapi anak-anakku nanti harus ganteng dan cantik. Kulitnya pun gak boleh hitam. Dipikir orang gak kita mandikan pula nanti. Siap-siap, untuk adek apa yang gak coba? Kita tes? Iya bang ini. Gak tahan lagi aku ini, sialan orang ini dua. Belum pulang kali ya tukang selingkuh ini. Awas kau ya. Baru mau adek bangunin, rupanya udah bangun. Sana mandi bang, udah adek siapkan air hangat untuk mandian abang di kamar mandi. Sikat gigi barunya juga udah di situ ya. Adek mau masak dulu rendang jengkol kesukaan abang. Bang, bang. Iya dek. Ayo sana mandi. Astaga, mimpi rupanya. Tapi sakit kali kurasa bah. Apa jadinya kalau istriku ada di posisiku tadi ya? Maafkan abang, dek.